Bonjour à tous. Bienvenue dans Bunker épisode 2. Si vous n'avez pas vu le 1, n'hésitez pas à aller le voir sur la chaîne. Et là il va se passer des choses exceptionnelles. « 6, 7, 8, une dernière, 9, c'est bon, 15, je là 10, j'en peux plus. 6, 7, 8. Non, ça fait un dixième. C'est carré. Vas-y, à toi. Ouh. À toi. Fais la 10. Ah, la 10. T'en fais 10. Je fais ça que j'allais arriver. Et comme ça, tu gagnes. Et comment ça, tu prends plus de repos là? Allez, go, go, go. Allez. Je sais pas combien ils veulent de centimètres. Ouais, des comme ça. Enfin, un peu plus petits. C'est des petits? Ouais. Genre là. Ça coupe bien, hein, par contre, faut le faire en tour. Vas-y, tu peux si tu veux. Ok. Ok. Et qui est resté pas là. HK. Il en a pas fait 10. Ah ouais, combien? 5. T'as gagné du coup. Ah mais non, t'en avais une en plus parce que t'as démarré à 1. 6. Du coup, ouais. Bon, t'as perdu quand même. Ouh. Et c'est parti maintenant, on fait dips. Et pendant que le mec il fait des dips, l'autre il fait des tractions pronation. Non. Et ça non. T'as fait de traction quoi. Ah cool, merci. Quoi, j'en fais 10? Oui, et moi je commence 10. Et toi tu fais 10 aussi? Ah c'est bizarre hein. Ah un truc comme ça. Tu vas te cogner la tête. Ah ouais. Non, c'est pas fait. Ah, ça va. Je me suis cogné. Tu vois? Combien? On fait 8. Oh celui-là, attends c'est quoi ce truc? Oh de la pierre rouge. C'est de la tuile, non? Ah ouais c'est de la tuile. Non celui-là il est dur hein. Ouais, non, mais en vrai, là, on a quelques. Là, il y en a quand même pas mal, on va voir après. Hein. En vrai, faut que je vois ce que ça donne après. C'est bizarre. Non non fais pas ça, fais dans l'autre. Regarde. Non mais trop. Le mieux c'est pas comme ça, le mieux c'est de prendre ici. Est-ce que t'es sûr de rien me bouffer? Deux, 3, 4, 5. Dips. Ouais. J'ai testé. On fait pyramide? Mais là, attends un peu. Toi qu'on se repose. Ok. Et l'autre morceau? Il est tombé. Quoi? Il est tombé dans les feuilles. Attends, viens mettre ta lumière. 9.
laisse. C'est pas grave, coupe pas un autre. Voilà, elle a rien. En fait, il faut qu'on lui rajoute des gros morceaux. C'est pourquoi? Parce que les gros morceaux, ils vont rester allumés. Bah là, il y en a. Je vais essayer. C'est bien là du coup. Ouais, c'est mieux. Oh mais. Faut que tu lèves les jambes vers l'eau. C'est pas mieux ça. Ça fait les abdos. Là, il y en a un. Mets-le sur le côté là. Le problème, c'est qu'il faudrait les mettre vers l'eau. Ah. Non. C'est pas ce que je voulais faire. Rien de le faire. Ah, reste comme ça. Tu vas mettre de l'autre côté. Excuse. Il y a pas un petit vêtement. Ah, c'est bon. Ouais, fais ça. Ouais, voilà. Nickel. Comme ça, Voilà, c'est bon. on alimente dans le Faut en dessous. mettre, ouais. Ah, attends. J'ai essayé les abdos. Ouais, j'ai un truc pour se péter le bras. Le dos, ça. C'est pas sûr, bon. Si, mais il faut que j'enlève toutes les branches. Ouais mais c'était ça les trucs. Non, parce que les branches, en fait, si elles sont vertes, ça brûle pas. On va mettre le bâton comme ça. Non. Autour de moi, non. Mais tiens, si tu veux. Non, non. Moi, j'en ai plus besoin là. Enfin, de mon côté, j'ai l'impression que ça va. Ouais, là, Mais comment? Vos impressions sur ce match, Laetitia? C'est incroyable, j'ai l'impression d'être à la Coupe du Monde. Vos impressions sur ce match, mademoiselle Elie? Fascinant. Fascinant. Une attraction extérieure qui est fascinante. Je regrette pas la place que j'ai payée. Et vous avez payé combien pour ça? 10 €. 10 €, c'est pas mal. 10 €. Ça en valait moins. Attends. Ah, bâtard. Attends. Et tu pèses combien déjà? 65? Ouais. Il y a un truc où on pourrait t'accrocher. Et comme ça je fais du curl. Avec ton poids. Ramène-le de la main. Je laisse coincer. Tu le tapes? Ouais. lui, décale-le, attends. Voilà. Ok. Bon, là, ça tient. Ce bâton, on l'a gardé pour pouvoir toucher le feu, c'est bien. Un commentaire sur ce feu? Il faut du petit bois, les gars. Il manque une hache. Ça va? Alors, comme vous le voyez, moi je suis un peu dans les cieux. Il est trop dans le high. Et t'aurais fait quoi avec Qui la va hache? chercher des petits bois? On aurait pu couper des plus gros morceaux de bois. Wesh, il était balèze le truc, t'es mal, il est devant ta cam. Ah, bah voilà, une belle place. Parce que là, tout ce qu'on a, c'est. Alors en vrai, c'est bien, tu vois, mais c'est moins fun. Et puis, on peut moins couper des trucs balèzes, tu vois. Genre, voilà la gueule de sa cam. Genre, imaginez ça en caméra cachée. En plus, le moniteur il est du mauvais côté, il marche pas. C'est juste pour le style. Ouais, c'est ça. J'ai cette sorte de dire, j'ai beaucoup d'accessoires.